Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere yine bir sağlık tavsiyesi vereceğim. Geceleri geçmeyen öksürüğünüz varsa, özellikle çocuklarda bu dönemlerde çok sık olmaya başladı. Kuru öksürüğünüz varsa, geceleri sizi uykunuzdan ediyorsa bunun geçmesini sağlayacak bir tarif vereceğim. Bunun için bir tane kuru soğan ve karanfil taneleri lazım. Kuru soğanı şu şekilde ikiye keselim. İkiye kestikten sonra karanfil tanelerini bu katlarının geçtiği yerlere tek tek batıralım bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde soğanın üzerine karanfil tanelerini şöyle batıracaksınız. Bunu yatak odanıza, çocukların uyuduğu odaya koyacaksınız. Bu şekilde öksürüğünüzün geçmesini sağlayacak. Emin olun, garanti bir tariftir. Mutlaka deneyin. Öksürüğünüzü kesecek ve rahatlatacaktır sizi. Sağlıklı günler.